Danas pričamo o aplikaciji kontrasta u radiologiji. Kontrastno sredstvo je jedna tekućina koja se koristi u dijagnostičkim slikovnim metodama kao što su magnet i CT, da bi se poboljšala vidljivost zdravih organa te nekih patoloških promjena u tijelu. Što se tiče samog kontrasta, ono se najčešće koristi intravenozno, ali može i oralno. Mi većinom koristimo to intravenozno preko jedne male braunilice koja se postavi u venski put, te se putem automatske šprice ili ručno da za vrijeme samog snimanja. Na CT-u kontrastno sredstvo je bazirano na bazi joda, a na magnetu na bazi gadolinija, odnosno metala. Isto tako, kontrastna sredstva su jako sigurna, ali treba obratiti pažnju na nekakve alergije kod pacijenta, bubrežne funkcije, što nam pacijent donosi laboratorijski nalaz ureje i kreatinina, te opće stanje bolesnika. Pravilnom primjenom kontrastnog sredstva značajno povećava dijagnostičku vrijednost same pretrage.